Khai le aw. Corona hripuiin ei ram a tuom ve lai inthoka thil inlar tak el chu mani in tienga inlawi rup rup hi ning a tih. A vel khatna a inthok ta khan hri a hung inleng charan le mani in tieng ei kir sup sup hlak a ni chu. Chuong deu chun tuta ṭum chu ei thupuia hin i piengna rama chun kir nawk ta rawh ti thu hi hang hmang ei tih. Ka lungril hi them tlat hlak a ni chu. Pathien thu tak hang tiem ei tih. Genesis bung 31 chang 13. Kei hi lungphuna sahriek i nalna, a kuoma thu i tiemna kha Bethel Pathien kha ka nih. Tuhin tho la, hi rama inthok hin suok la, i piengna rama chun fe nawk ta rawh, a ti a, a ta. Lalpan a thu thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Upahai ṭawngbau hang haw ve zawk lang, naupang te ni inla khawm mani hun lai nei ve pei bawk a. High school kan kai lai vel khan hang ti ve bawk lang, board exam tak hi chu khawpuia kan fe hlak a. Kan fe hlak ka tina san tak chu pawl 10 hi kum thum ka bei ni kei chu. Chuleiin board exam-a ka fe rawp hlak a. Pathienni zan tieng hin lamlien bula hin kan inṭhung a, nunghak hi kan sai hlak a. A mal tla deu hlek hai lem chu an ving thei khawp el a nih. An lam lawn chen hin an lai a. An ban dam hi a ruolin an vai vang vang hlak a nih. Kan sawisak nasa thei khawp el. Nunghak pakhat chu nal deu thler thlawr hin a hung inchei a. Kan zuk fiem an leh a lo indu zek nawk nghal a. Chu phing le kan ruolpa chun, inzapui um naw raw se, a piengna khuo le insung ka hriet sa vawng iengkhawm ni reng reng lo, a ti a. Kan hnam tawl khawp el. A ni ngei. Ieng angin malsawmna dawngin, hausain, hma sawn inla khawm, mani pieng le murna khawm hre fu lek lova nun hmang hi chu mi tu el khawm hin ei ngai thei naw seng a nih. Chu chu mihriem nuna ding khawma thil ṭium tak a ni hrim a nih. Mihriem chau ei ni nawh, Pathien hlei hleiin a ngai thei naw nih. Israelhaiin Kanaan ram an hluo ding tawma Pathienin an chang un tak el chu, Lalpa in Pathienin a ṭhuoina cheu kha theinghil hlau in tih, ti hi nih. In faka in tlaia, in ṭha tak dam in bawla, in hluo pha le in ran ruolhai, in beram ruolhai an hung pung a, in tangka le rangkachak dam a hung pung a, in thil neihai po po a hung pung pha chun in lungril hung chapo a ta, suoka inthoka Aigupta rama inthoka ṭhuoi suoktu cheu Lalpa in Pathien theinghil el in ti kha, tiin a vel a velin a hril nawn el a nih. Aigupta an rimsik lai hun dam, tuipui sen rapthlak taka a ṭhuoi kai lai hun dam le thlaler hmun rinum tak, tuikhakna dam, ṭamna le ainu vetsena chihaia inthoka a sanhimna dam khawm kha theinghil der lo dingin an fui ngawi ngawi a nih. Pathienin a ṭit thawng ang ngei hin Kanaan ram an hluo hnungin an bul inṭanna an theinghil a. An hung chapo a, pathien danghai an hung bieksan ta a, Pathien lungril a na bek bek a nih. Hosea bung 11 thu hang tiem lem chun hieng ang hin Pathien lungril nat thu ei hmu a nih. Ei tiem ei tih. Israel chu a naupang lai chena inthok ka hmangai a, Aigupta rama inthokin ka naupa dingin ka ko suok a nih. Ka ko rawn po le mi hlat zuol det a, Baalhai kuoma an inthawi lem a, milim siem fawmhai kuoma riminhnik an raw a nih. Kei ruok chun Ephraim chu ka kuta chelin lawn kan chuktir a. Anni ka inthawtir an ti ruok chu an hriet nawh. Mihriem hrui hruol, hmangaina hruihai chun anni ka kei a. An ta ding chun an khaka kawlhlip pektu ang chu ka na. Dit takin an hmaa fak ding ka pek a. Aigupta rama chun kir nawk ta naw ni, nisienlakhawm hnungkir an nuom naw leiin Assuria chu a lal ning a tih, a ti thlawt el a nih. Chuong ang peiin Isai ziek khawm nauhai ka chawm a, an hung puitling phing an le ka chunga hin an hel ta a, a ti. Pathien lungril na em em. An hma duot takin fak ding ka pek, ka thawn ti khawm an hriet naw ni tiin. Pathien kei ṭhuoina, an bul inṭanna an theinghil kha Pathien lungril a na em em a nih. Mani piengna ram amanih, mani ṭobul theinghil la nun hmang hi chu Pathien le mihriem mithmua khawmin a poi bek bek el a nih. Ei Bible chang tiem tak kha hang lut chil inla, Jakob a chungchang thuna. Jakob chu a nu le pa thu awiin Padan Aram rama Harana khan a tlan hmang a nih. Lalpa a kuoma a um pei a, i umna ding chu hnuoi ṭhatna hmun le van daidaw ṭhatna hmun ni tang a ta. Bu le uoin tam tak pe raw se che, tia thu chauha malsawmna a dawng kha a takin a hung chang ta a. Haran a hei tlung a, nuhmei pahni a nei a. Nau pasal ngawt khawm 12 zet a nei a nih. A ropui khawp el. Tu le tehai bakah suokhai chen khawm tam tak a nei a nih. Chu khawm chun le ran ruol hlak chu a hau bek bek. A pu Laban a nauhai thik khawp rauin a hau a nih. Chuleiin ama Jakob ngei khawm khan, hi Jordan vadung hi ka hmawl le bak ka kan a, tu ruok hin chu pawl hni zet kan ni ta hi ti hiel a nih. Chuong hun lai tak chun a nih Pathien a kuoma hung inlar a, i piengna rama chun kir nawk ta rawh a hung ti chu. Ngaituo zing ei tiu. Pathien thu ang takin a kir nawk a, a thaw fuk bek bek el a nih. A kirna lampuia chun Pathienin a lo inbuonpui a. A hratna taka elpui ru chuktuin a khik bai pek a. Inchik ra nei tih. Pathien thu ang takin a piengna ram tieng a kir nawk a. Huphur chu a um ding, a piengna ram tieng a kir nawk ding kha chu huphur um hle a tih. Khang lai ram a malsawm dawngna ram hang maksan kha chu huphur um hle a tih. Amiruokchu Pathien thu ang takin a kir nawk a, lampuia Pathienin a lo intuokpui a, an buonpui a, a hratna taka elpui ru chuktuin a lai a khik bai pek a. Chu chun le, a va thaw fuk de, a hming a thleng pek bawk a. Chu khawm chun naw, a unaupa Esau le khawm an inrem nawk a ni kha, a ropui khawp el. A kir fuk bek bek a nih. Awle, sei khawm hril kei tum naw. Ieng am a na ei hril tum tak chu, i piengna rama chun kir nawk ta rawh ti thupui ei hmangna hin ieng am a na ei hril tum tak chu, Corona hripui an leng leiin khawpuia umhai po po mani in tieng kir nawk ta ngei tiu ei ti tum a nih. Ni lo ve. Annawleh, ei Lalpa Isu hung a hnai ta leiin, sungtinhai inzawng khawmin, mani in lum tieng kir nawk ta ngei tiu ei ti tum a nih. Ni lo ve. Iem a na ei ti tum chu, tu laia ringtuhai hi ei piengna ram tieng kir nawk ta ngei tiu ei ti a nih. Annawleh ei piengna ram chu khawlai am? Khawlai hmun le ei piengna ram chu? Annawleh kei a hriltu tak hi ka piengna ram Mauchar ka kir nawk ding tina a nih. An le ka piengtharna hmun tak Aizawla khan ka kir nawk ding tina a nih. Chuong chu a ni lo ve. Ringtuhai ei piengna ram chu khawlai am ei ti chun Cross-a a tih. Chu Cross bula chun kir nawk ta ngei tiu tiin Pathienin a mi ti a nih, kei tak tak hi mi ti a nih. Ka ngaituona hin a thi ngai naw reng reng. A ni ngei, Lalpan a mi ṭhuoinahai khawm ropui ka tih. Hriet khawp lohai mi hriet a. Tina Jakob khuolzin angin, saruok elin kan pen suok a. Tu ruok hin chu i malsawmna ka tiem khawmin, Lalpa ka tiem sek nawh. A va mak ngei, mi ṭhuoi dan thi vang vanga hring ring siin. Hrilsietna le hnengdena kara pasie anga umin tlaksam reng nei lovin, lungngai huna aw mi thlamuonin, Kan rimsikna khawm lawmin inchangtir hlak tiin, inpakna hlahai khawm Lalpan mi pek a nih. Mihai angin nei pha zo naw lang khawm, kan ṭanna kan ngaituo chang hin chu chu malsawmna hi ka va dawng rawn ta lawm lawm de aw. Sienkhawm chu tieng lungril chu ka hang put chang khawm hin, hi thu bawk hin Jakob-a kuoma, "I piengna rama chun kir nawk ta rawh," ti bawk hin a mi them a nih. Va ṭha lawm lawm de aw. Sun lam ding ka va nei naw lawm lawm de aw. Unauhai, ngaituo ngei tiu khai. Nau le te malsawmna dam, bu le bal malsawmna dam le sum le pai malsawmna dam hi Pathien a inthoka ei dawng vawng a nih, theida ding a um nawh. Chun suola ngai ding khawm a ni bawk nawh. Pathien malsawmna a nih. Amiruokchu mihriem ta dinga ṭium tak chu malsawmna a ni zing a nih, iengtik lai khawm hin. Mani piengna ram cross thu theinghil khawp rama ei um ding hi Pathienin a phal naw reng reng. Jakob khawm khu hi, "I piengna ram saw lai in ṭanna kha theinghil pal i tih, mi zakuohak fawma, mi silfen inbel fawma nau lutir nina malsawmna chang mei mei ni kha theinghil pal i tih. I malsawmna dawng po po, i ran ruolhai po po hi, khang po po kha Jakob-a lei a nih," ti ni vawng a ni kha. Laban-in malsawmna a dawng po po khawm kha Jakob-a lei vawng chu ni reng a nih. Amiruokchu kha kha Jakob-a an ṭan naw a, chuong nek chun ama chu mi suol el khel hlip el a ni kha te, amiruokchu silfen an thuomna, a nu hmangainain an thuomna zara tling mei mei lai te kha, kha kha theinghilin sawng lai khu khan ran ruol le nau le te malsawmna le bu le bal malsawmna le chenin hun hmang pal a tih ti chu Pathienin a ṭipui, a chieng a nih. Chu naw khawm a kir khan thaw ding tam tak a nei a nih a nuna khawm ti chu a chieng em em a nih. Tulai kohran hi ei hang thlir a, iemani chang hin chu ei ngaituo ve tho hlak, chun mi tam tak khawm ei hril tho hlak. Thupuong suoa kohran pasarihai laia kohran hnuhnung tak Laodikei kohran kha ang kha ei nih. Lao ti chu mipui tina a na. Laodikei ti chu mipui kohran tina ni naw ni. An dik a nih. Indik tak a nih. Ṭhuoitu hi ei hang thlang ve bawk hlak a chu chu. Ṭhuoitu i ṭhuoi kohran nek hmanin mipui i ṭhuoi kohran hi ei ni zo an ta. Lum lo dei lo. I lum amanih, i dei amanih, ka nuom amanih, i thaw thei vawng, i lum pul pul. I dei dep dep, i lum dep dep hieng hin i um kul vel mei mei, i nina tak tak hi hriet chieng thei an ta naw nih. Tieng deu hlek khan ta chu kohran hnuhnung tak ngirhmun en chu a van dik de aw. Ka hausa, iengkhawm ka tlasam nawh i ti maw? Tieng char khan an dik a nih. Hausakna taksa tieng thila chu ei hausa ta reng a nih. Ka pasie ei ti de khawm khu hin. Tulai kohran chu a pasie tak tak khawm ei um ta nawh. Ei hausa ta em em a nih. Amiruokchu tlaksam pakhat ei nei a nih. Tulai kohran hin tlaksam pakhat a nei a nih. Chu chu iem a na ei ti chun cross thu a nih. Cross thu a nih. Thil dang chu ei thaw thei vawng. 1996-a mission promoter sin thaw a biel ka fang laia ka lam hriet nawna hmuna mi thaktu chanchin kha zuk hril vak lang. Kei hril tum tak chu, kei mi uksak lo ka thuomhnaw kha thak a ni chu. Chu chu umzie chu, lam ka hriet nawna hmuna, ka la fe ngai nawna hmuna fe a ṭul a. Chutaka chun, ruopui van awna sura mi tam tak kohran program leiin hmun dang khawm an fe bawk leh, a mi thaktu ding mi pakhat an mi zawng pek a. An le ama chun, zingkarin hma deuin a lo tho a, ka thawmhnaw lo phur a, a lo fe dai a. Kei chu bu fak khawpin ka thawk dawk a, ruo sur hnuoia nihlip ka khum a. Vadungpui tuiruong kanin ka lam fena chin hlakin hre lo, iengtik am ka tlung ding khawmin hre lo, beidawng takin ka um. Iemani chang le savawmin tuokpui nulh ka ta, aw ka ta, beidawng taka ka um laiin, a mi thaktupa hung kir tieng le kan intuok nulh el a ni chu. Nang ku hi ni mi va thaktu chu ka ti a, aw ka ni ngei ti. Kei hril nuom tak chu, kha pa kha mi han indawn hai sien la, vawisun i mi thaw le tieng an ta. Ei mission promoter ka va thak a ni kha te, a ti chu ni ding ning a ta. Amiruokchu, kei a mi thak naw, ka thawmhnaw thak a nih. Iem a na ei hril tum? Tulai kohran ringtu tam tak hi a issue tak buoipui ta lo, tuorna khawm tuorpui tum ta lo, chuong nek chun a thawmhnaw buoipui ei tam em em el a, a thawmhnaw ei thak an le ei lungawi el. Cross nun tak buoipui lova dam tum, tuorna ṭhang lova dam tum, thina ṭhang lova hring tum. Sawma pakhat an lawi ṭha phawt chun ei lungawi el, ei dam zo ta nawh. Ei hausak ang huin ei hlim ta bawk nawh. Ei biekin nei ṭhat ang huin ei hlim ta bawk nawh. Kir ṭulna ei nei a nih. Ei hrat taluo ta. Ke sukbai ei ngai. Ei hrat taluo ta lei hin lam hi ei inhmang zing el a nih. Ke inbai lam inhmang ngai nawh. Ei hming khawm thleng pek ei ṭul tak zet a nih. Hieng po po hi piengna rama kir naw chun chu thaw thei a ni nawh. Unauhai le inremna ei tlasam em em el a nih. Esau le inrem nawk a ṭul ta. Inkhik inkhalna a tam a nih. Chuong po po rena ding chun i piengna rama kir nawk ta rawh. Cross bula naw chun chu chu, chuonghai chu hmu naw ti ni. A thei nawh. Thu khawm ei hril hril ding ei hau, amiruokchu cross thu hin ti. Kohran hringna a nih, i hringna a nih, ka hringna a nih, ka piengna ram theinghila hrat dan a um nawh. Lei chun, vawisun hin ngaituo ngei tiu. Jakob ei hril pha pha chun a ṭhatna hril ding ei hriet nawh. Mi khel hlip pa a nih. Ana chu, kei chu ropui ka tina pakhat ve chu, Jakob a chanchin ei hang tiem chun, a kuoma hin Lalpa an lar zing el a nih. A ropui bek bek a nih. Kha hma nun chu thu hran dai a nih. Chuongchun Padan Aram rama inthoka hung kir nawk chun a kuoma Lalpa an lar nawk a, a ni zing el a nih. Lalpa an lar nawk a, a ni zing a, va ropui lawm lawm de aw. Mi inhnar um a nih. Ieng lei am a na ei ti chun, thu a awi em a ni naw. A nu thu a awi, a pa thu a awi, Pathien thu a awi. A nu thu awiin a u Esau silfen le kelte vun silin a pa va hnai a. Ṭawngse phurna ding hmuna malsawmna va dawng el a nih. Nau lutir malsawmna dawng pha a nih. A nu le pa thu awiin Haran tieng a tlan hmang a. Pathien a kuoma an lar a. I umna hmun kha nang le i thlahai kuoma ka pek a ni ta. Lalpa an lar zing, taksa malsawmna po po hi a va dawng vawng a nih. A pa thu ang takin nuhmei a nei. Malsawmna tiem seng lo a dawng a nih. Pathien thu ang takin a piengna ram tieng a kir nawk a. Huphur um tak a nih. A kirna lampuia a u Esau le an intuok ding ti khawm a hriet vawng a. A huphur em em. Lalpa, ka u Esau kuta hin mi inthiektir lul naw rawh, tiin a ngen ṭawk ṭawk a nih. A u Esauin tam takin an lo tuok a nih ti khawm a hriet a, a huphur taluo sienkhawm Pathien thu angin a kir nawk a ni chu ti. Ana, Pathien a kuom an lar nawk a, Jabok vadung panga an inbuon a, a hming a thleng pek a, a hming Jakob kha Israel, Pathien lal nau ti a hlaw a. A u Esau le khawm an inrem nawk el a ni chu, a va ropui lawm lawm de aw a. Unau dittakhai, ei reng el hin ei malsawmna dawng po pohai hi a ṭha, Lalpa inthoka ei dawng vawng a ni reng a nih. A nau pakhat khawm inro lova ei renga aia petu chun thil dang po po khawm a thlawnin mi pek a ring le, a mi pek a nih. Amiruokchu hienghai po po hi inhmasaktir lem ta loin Jabok vadung panga khan a hnutsie vawng a, a khat bakin a um a ni kha ti. Leiin chun Pathienin an buonpui a ni kha. Eini khawm hieng malsawmna ei dawnghai Pathiena inthok ni sienla khawm, Pathien rawl hriet thei tak nawna ding thilhai po po chu sie thla ngei ta, ei piengna rama kir nawk ta ngei tiu. Cross thu theinghila hring dan um naw. Mani inhemde lova hring dan a um naw. Thina hmuna naw chun hringna um bawk naw nih. Leiin chun thlarau ruotui hnunung hi hmu thar nawkna ding chun Krista cross bula kir nawk ei ta, kohran khawmin cross thu hi ei inhnikpui tak ni ta raw se. Nuom um bek bek a nih. Lamin hmang ei tam ta em em a nih. Kohranhai ei hrat taluo ta. Inkhik inkhalna tam taluo ta. Hieng po po hi cross bula chun an tuiral ding a nih ti hrein ei piengna rama kir nawk ta ngei tiu. I piengna rama chun kir nawk ta rawh le. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.